Navarro and family, Selina and Leon Watson, Jenny and Sherwin Malit and family, Manalili Palacio family, Faith and Hope Home Care, Gina Aguirre and family, Lynn Alde, Marian Torres, Q and Pitang Narciso children, Freddy and Ferla Pacho, Jean and Alex David Irish Yabut, Johnny and Maro Pacho, Doktora Jane Sara Sason Chai, Nor and Luming Yabut and family, Angelito Yabut and family, Jairil Chatco, Lynn Chatco and family, Gladys Garcia, Gerald Garcia, Graciela Martin, Gilbert Garcia, Barbara Canlas and family, Elere Torres and family, Annabel Garcia and family, Giovanni Carlo Atendido and family, Michael Luna and family, Fernan and Arsenia Ramos, Dennis and Yoli Pineda, Nico and Kim Pineda, Dale, Jess and Joaquin Pineda, Juliet Francisco and family, Puring Miranda and family, Deyang family, Rolly and Gina Miranda and family, Guevara family, Ferdinand and Dolly Salalila and family, Risa and Del Mendoza and family, George and Joyce Miranda and family, Rodolfo and Lilia Pineda and family, Rosel Pineda, Eder and Aniel Dizon and family, Ryan Teng Calajao and family, BCG family, JP and Tay Yuko and family, Julie Ann Miranda, Vince Manyalak, Sedi and Ena Salalila and family, Rizadel Mendoza, Mapi and Shem Dungo, Miko Manalastas, Toots and Dinah Galang, Bobby Cortez, Aurora Dunca and family, Richie Kilala and family, Ruel Dizon and family, Alex and Gigi Balmajeda, Angie Canlas and family, Paul Cortez and family, Gil Cortez and family, Dindo Cortez and family, Tito Cortez and family, Hiosa and Fagio family, Sunday and Let Basilio, Ronald and Jamie Pino, Corinne Isabel and Ron Iñigo Pino, Tanueco and Enriquez family, Raymond Arcilia and family, Mark and Rowena Nano, Suji and Raquel Endo, Rex and Frida Villanueva, Seferino David, Delia Jimenez and family, Alet and Ronald Dunca, Rolino and Lorna Tobias and family, Charity Bodog and family, Myla Malonzo and family, Alice Eugenio and family, Vicky Aguilar and family, Corazon Cuellar and family, May Sonido and family, Beth Flores and family, Lu Paras and family. Para king birthday nang Danico Pineda, Mary Grace Thailand. Para king kapagnasan da ri Richard and Chona Yumul and family, Gemma Yao, Regina Yao, Ivy Lou Garcia and family, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Esmen and Connie Malig and family, Oscar Manalili and family, Robert Verdan, Mr. and Mrs. Melvin Sumamlo and family, Josefina Ricaport, John Paul Henson and family, Martina Eileen de las Alas and family, Gerald Sibayan, Lovely Canlas, Ruben and Trixie Henson and family, Adoracion Caringal and family, Yoli Pineda, Tayag family, Rodolfo Pineda, Lilia Nanay Pineda, Rochelle Pineda, Sheila Marie Lapus, Amiel Adraneda, Jos Adraneda, Abelardo de la Cruz Jr., Malucia Fenco and family, Tarcos family, Maria Loreta Suchanco and family, Elena Bacal and family, Arlan and Mary Ann Lobo and family, Justin Jerome Joshua Garcia, Michael and Mylene Suchanco, Remy and Arvenia Bacal, TMJ Serafin and Shedril Hamoy, Maria and Michael Hamoy, Glenda Alquero and family, Annabel Nasil, Patrick Ian Ganya, Eleonardo Francis Ganya Jr., Labauza family, Thailand family, Cañaleta family, Carmela and Erlinda Vicente and family, Corazon Salde and family, Zaira Lian Fashion, Mariette Passion and family, Joanne Arzeo Kinney, Cheryl Casillano de Veleres, Paterno de Veleres Jr. and children, Priscilla Manalo, Flora Deirit, Serafin Hioza, Agnes Pagio, Kyra Laguda, Katrina David, Pauline Santos, Ellery Torres and family, Elaine Katakutan and family, Erwin Katakutan and family, Edith and Yuto Yoshida, Rogie Enriquez. Para king malagwang kapaldanan dari Abel Tanueco, Jessica Capati, Joanna Malbug, Teresita David, Lauren Miklat, Freddy Pacho, Flor Malit, Consolacion Yabut, Tess Castillo, Eliza Yabut, Violeta Ibay, Edith Mercado, Mary Ann Nelmida, Albert Songco, Reynaldo Fagio, Chris Toribio, Larry David, Edison Garcia, Ernesto Rea, Corazon Rea, Cristina Bognot. Pangadi tala ring kaladua da ri Jose Yabut, Jose Yabut Jr., Alda Ryan Garcia, Francisca Yabut, Loretta Macabali, Cecilia Garcia, Marvin James Williams, Dayu Garcia, Thelma, Matilde, Priscilla, Adelina, Antonina, Joseph, Rosendo de las Alas, Gregoria Hernandez, Ruel de las Alas, Father Eric Santos, Arlene Bunyag, Edwin de Ramas, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Sunny Pinca, Justa de las Alas, Vicky Manalilis, Sister Amelia Sarmiento OP, Regina Dicaico, Julian Dicaico Jr., Ruben Henson Sr., Constancio, Escolastica, Esmeraldo, Francisco, Jesus, Rogelio, Ernesto, Pedro, Romeo Caringal, Leticia Lutibo, Joaquin Roberto Gozon III, Manuel Sochanco, Ereneo Sochanco, Purisima Pineda, Jesus Miranda, Joanna Carmona, Danny Nulu, Dominic Mercado, Esmeraldo Francisco, Elfidio Dalina, Maria Delina, Gregoria de Marucut, Brigido Cortez Sr., Elisa Cortez, Emilio Dungca, Amelia Giao, Ignacio Giao, Alfredo Aison, Carlos Quilala, Alexander Quilala, Ella Sheldon Siapenco, Criselda Aison, Eduardo Morales, Austin Simon, Rufo Aguirre, Ricardo Aguirre, Rene Aguirre, Teresito Villanueva, Loretta Aguirre, Sister Susana Gueco, Cecil Tubiera, Dolores Calulu, Bernardina Villanueva, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Abendaño, Noel Aguirre, Vicente Ong, Anatalia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Abendaño, Amanda Saguban, Marieta Abendaño, Vincent Buenavista, Luis and Pitang Narciso, Arsenio Bacal, Milanio Garcia, Vicky Manalili, Alexis Manalili, Patrocinio Garcia, Roland Garcia, Israel Kayanan, Sarina Sarmiento, Narcel Nicdao, Sonia Canalita, Ernesto Canalita, Edgar Canalita, Adelina Labausa, Roberto Labausa, Epifania Canalita, Lydia Taberna, Robert Taberna, Kelsey Brianna Rodriguez, Noemi Hernandez, Virginia Vergara, Tito Saldi, Isidro Vicente, Justin Yutok, Padrick Jonas de Guzman, Alberto Fashion, Rudy Gia Guevara, Rodolfo U. Garcia, Lucia Garcia, Rufino and Loretta Condat C., Lucia Manalese, Felicidad David, Ruben David, Josefina David, Luisa Liwanag, Josefina Aison, Arlene and Romeo David, Maxima Timbresa, Jonas Pagio, Romel Hiosa, Eric John Hiosa, Paul John Shield, Arsenia Ramos, Cindy Henson, Gabriel Coronel, Diosdado and Clara Tanueco, Edmond and Rebecca Tanueco, Chanel Cassidy Fernandez, Efren Enriquez, Erasto Aquino Sr., Rosa Aquino, Masaji Yoshida, Bong Dungca. Pangadi tala ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu ngeni, Reverend Father Rafael de la Cruz. Sablang anak ning Dios, luksuk kayu king tula, uling mibait ya, mibait ya i Jesus. Manalangin tamu, pasalamat king Ibpa, salamat mu mibait ya i Jesus. Pastul king maramle, pastul king tupa, karela mepakit ya ing anghel na ning Ginu, e kayu tatakut, masaya ing malinangu, sulung munta na kayu, dalawan ye ing Ginu. Sablang anak ning Dios, luksuk kayu king tula, uling mibait ya, mibait ya i Jesus. Manalangin tamu, pasalamat king Ibpa, salamat ku mibait ya i Jesus. Munta kayu ngarin, tanda kaniti ya ini, akera makabalut king lampin, pengangdan nang David karin king Betlehem, sulung munta na kayu, dalawan ye ing Ginu. Sablang anak ning Dios, luksuk kayu king tula, uling mibait ya, mibait ya i Jesus. Manalangin tamu, pasalamat king Ibpa, salamat ku mibait ya i Jesus. O banal a Ibpa, pusu mi mipnung saya, sinlag ya ing bengi, ing tala ning bayung bie, karing sablang angu, karing sanglelangan, makaring atuliran. Sablang anak ning Dios, luksuk kayu king tula, uling mibait ya, mibait ya i Jesus. Manalangin tamu, pasalamat king Ibpa, salamat ku mibait ya i Jesus. Pastul king marangle, magpastul karing tupa, karela pepakit ya ing anghel na ning Ginu, e kayu tatakut, masaya ing malinangu, sulung ya ngening bengi, ing talapagligtas yu. Sablang anak ning Dios, luksuk kayu king tula, uling mibait ya, mibait ya i Jesus. Manalangin tamu, pasalamat king Ibpa, salamat ku mibait ya i Jesus. Munta kayu karin, tanda kaniti ya ini, bingut makakera, makabalut king lampin, king siudad nang David, karin king Betlehem, king ulungan na kayu, dalawan ye ing Ginu. Anak ning Dios, luksu kayu king tula, uling mibait ya, mibait ya i Jesus. Manalangin tamu, pasalamat king Ibpa, salamat mu mibait ya i Jesus. O banal a Ibpa, pusi mu metung saya, sinlag ya ing bengi, ing tala ning bayung bie, karing sablang lelangan, magaring anuningan, magaring anuningan. Sablang anak ning Dios, luksu kayu king tula, uling mibait ya, mibait ya i Jesus. Manalangin tamu, pasalamat king Ibpa, salamat pu mibait ya i Jesus. Salamat pu mibait ya i Jesus. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, sala ning Espiritu Santo, manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, dinatang ya pa, ya murin ing panenayan tang datang. King aldo iti, pagmasyan taya ing pangabait na ning Ginu. Pasalamat tamu uling ing Dios kaluguran na katamu at pikalub ne Jesus kekatamu ban maging kayantabe taya king kekatamung bie. Antimong pamagsadya tamu kaniting banal a misa, ganakan tala pamasyan ding meging kasalanan tamu, at manyad tang patawad. Yukas tang miyagnanag ning kapanisian, magumpisal ku. King Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, kareng sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, midala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Dios a Ibpa mi, iting kabanal-banalan a kabengian, birian meng ipasalan king sariling tune sala mu, ikaming mekakilala king misteryo ning sulu nang Kristo, keti king yatu, kamtan mi mu naman sana ing kanuanan na karing banua, ing mabibie ampong magari kagum mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru nang propeta Isaias. Menakit lang sulung maragul ding taung linakad king dalumdum. Menuknangan la king karinan a madalumdum. Dapot ngeni ing sala saslag ya karela ngan. Maragul a tula ing binie mu karela, o Ginu. Meging maligaya ing bie ra king uli mu. Matula la king mayap a depat mu karela, anti ing tula ra ring tau neng titipunan da ing pupul da, o neng pigrarakayanan da ing pibandian a asamsam da. Uling ing paud king batal da kekayang leko at pati ing tambayuk karing karelang pago. Ika, o Ginu, ing sinambut king bansa a menalipusta at migsamantala karing kekang memalen. Simbut mu la antimo ing pamanyambut mu karing sundalus ning Midian kanitang milabas a panaun. Ding botas da ring sasagupang kawal at ing uniporme rang mengasnang daya, ing api yang tumampus karela. Uling mibait ya ing anak para kekatamu, ing metung a anak a lalaki miyabie ya kekatamu. At siya ing maging pamuntuk tamu, mayaus yang makapagmulalang talausuk, mayupayang Dios, alang anggang Ibpa, Prinsipe ning kapayapan. Ing makamal nang upaya manatiling daragul king kayarian na, manatili yang kapayapan. Manibala ya bilang kalili nang Aring David, at manulumpakan ing upaya na king mayap at matulid manibat ngeni anggana king kapilan pa man. Iti ngan daptan na ning Ginung mayupaya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. King benging iti mibait ya ing Anak para kekatamu. Aleluya. Yang Talapangabus at Dios tamu. Aleluya, aleluya. King benging iti mibait ya ing Anak para kekatamu. Aleluya. Yang Talapangabus at Dios tamu. Aleluya, aleluya. Tumula la ding pusung akusasyon. Daratang ning panaya ning tau, i Jesus ang e ne mibait. Samban ya, samban ya, samban ya. Para kekatamu, aleluya. Yang talapangaku a Dios tamu. Aleluya, aleluya. King Dios ligayang alang kapupusan, kapayapan karing taung kaluguran na, kapurian, kapasalamatan, alang angga ing lugud na ning Dios. Ing mengingiti, mibait yang anak, para kekatamu, aleluya. Yang talapangaku a Dios tamu. Aleluya, aleluya. Emmanuel, ing Dios busal tamu, pigdamut na ing bie pakakalulu, bang kapmuan ing bie kakaluluan, karing kalaman ibat king Ibpa. Ing mengingiti, mibait yang anak, para kekatamu, aleluya. Yang talapangaku a Dios tamu. Aleluya, aleluya. Lumapit kang alang pikakunuan, bayung bait, anak ning Dios lawan, lugud ing pusu kaya iyampang, alang kalupa ing lugud na ning Dios. Ing mengingiti, mibait yang anak, para kekatamu, aleluya. Yang talapangaku a Dios tamu. Aleluya, aleluya. King mengingiti, mibait yang anak, para kekatamu, aleluya. Yang talapangabus at Dios tamu. Aleluya, aleluya. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo kang Tito. Pepakilala na ning Dios ing keyang grasya para king ikaligtas ding sablang tau. Ing grasya na, ya ing turu kekatamu, ban painggulutan tamu ing marawak a pamibiebie at ing agyag na ning yatu. Uli na niti, mabibie tamung biasang mamigil king sarili. Mitmung dangalan at kabanalan, busal na ning yatu. Kabang panenayan taya itang aldo a ita. Ita ya ing aldo a pakit yang mitmung kaligayan ing Dios at Talapagligtas tamung i Jesucristo. Dinaun na ing sarili na para kekatamu, ban na katamung sagipan king sablang karokan, at gawa na katamung bansang bandi nang sarili, malinis at makatalaga king pamanyapat mayap. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya ing mayap a balita. Pagdala ra kong mayap a balita, a munye maragul a tula kareng sablang tau. King benging iti, mibait ya ing kekong Talapagligtas, ing Kristong Ginu tamu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Mepalyari karing aldo reta ing Emperador Augusto, pipabal yang kautusan karing sablang memalen ning imperyo, king palista ra ing karelang sarili para king census. Iti ya ing kamumulan a census a merapat kanitang i Cireno, ya ing gobernador ning Siria. Inya ing balang metung minta yang palista king kayang sariling balen. Sinubay ya naman i Jose ibat Nazaret, Galilea, painturu karing Judea king balen ning Aring David a meyaus Belen. Pablasang ya metung yang palipi ning pamilya na't lahi ning Aring David. Meko yang migpalista kame nang Maria, a makatangu nang mikasal kaya at miyaldo na. Kabang atilu karing Belen, miras ing aldo ning pamanganak nang Maria, at bait ne ing anak nang lalaking pangane. Pinalut ne karing lampin at kinera ne king lalabangan, pauli ning ala nang lugal para karela king pipaglayunan. Ketang dake nang ita ning Judea, ating pastul a magpuyat magmante karing karelang kawan. Kabud-abud, ing metung anghel ning Ginu pepakit ya karela, at ing ligaya ning Ginu sinlag karela. Tibla no ring maragul a takut, dapot ing anghel ngana karela, E ko tatakut, pablasang ati ku keti pagdala ra kayung balita a makaibie maragul a tula karing sablang tau. Uling king aldo iti, king balen a tibuan ning Aring David, Mibait ya para kekayu ing Talapagligtas a yapin i Kristong Ginu. Oyni ing maging tanda para kekayu, akit ye ing bingut a makabalut karing lampin at makakera king metung a lalabangan. At kabud-abud, kambe ning anghel, linto la ring e mabilang-bilang a anghel ning banua, pupuri la king Dios at ngara, ligaya king Dios king katas-katasan a banua, at king labuad, kapayapan karing taung kayang katulan. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pakamalan a kapatad king Ginu tang Jesucristo. Balamu pu masyadu tang serious. Patapung Paskung makanyan, atu lang bage reng lulub keng isip ku. Although dakal pa ne. Siyempre, ing mumuna, nanu, pamangan. O yan na, pamangan na. Nanu makalutu na kanyan? Sabi ku ata, ing akung handa, sibuyas. Sibuyas. Uling pekamal diling sibuyas, e ne. Murder na kayu king kai, Burger King. Onion rings. Mura ya pa. Tsa dinalan ya mu itang large na. Pota yang dasnan ku, pota dasnan yung onion rings ken, ya. Pero isip-isipan ke nung manorder ku keng online. Balam yu ing pamangan reminds us of persons. O, pamangan. Akit ko reng Narciso keni. Potang mamangan kung mamon tostado. Atin kung agaganaka. Ing aganaka ku itang ginawa ketang mamon tostado. I Atching Pitang. Wa. Aku naman atin kung aganaka. Potang mamangan kung fruit salad, agaganaka ke i ima ku. Balam yu istung Paskung makanyan. Akit na keng ima kung gawa ta nang fruit salad, ana. O yan, ha? Abe-abe kaming gagawa. Nyang mete ya, e ku balu nung gawa ke pang fruit salad. Ya. E ku balu. Oneng isip ku, gawa ku aku. In memory of Ima. Ha? Angga ini, gagawa ku pang fruit salad. Istung Pasku, balamu mo potang gagawa kung fruit salad at kakanan ke, atyu i Ima, kayabe mi ya. Anya pin ing pamangan, it reminds us of persons whom we love. Tama yu? Uli maka, Ethel? O. Istung mamangan kung sapin-sapin. Agaganaka ke i Ima, o pananaku. I Atching Maring. Uling pananaku didinan sapin-sapin istung Pasku. Oneng mete ne, atin na naman daratang a sapin-sapin kanaku, ha? O yan, ha? It reminds us of persons. Anya pin, dening pamangan, e nya kabud pamangan. It is more than that. Atyu ing personality na ning taung makatatak ketang pamangan a ita. Kaku mu ita ne. Balam yu, e ku ne pakakaba ini. That is One of the best story about Christmas is fruit cake. Fruit cake. Obat mu, istung Pasku ya lulwal ing fruit cake. E me akit after that. At ne pa mung kakamal. Mengutang na kayung fruit cake. Mal ya pu. Pero actually, istorya ke yan, makaba ya. It is one of the most beautiful Christmas story na abasa ku. Agyang makaba ya? O. Somewhere king Europe, e ku na balu kung France o Italy, either, abasa ke ini, keng metung a column na misan magpasku. Ana naman keng opinyon na nitang misulat na this is one of the best Christmas story, ano. Real story. Ating metung a pamilya kalulu la. Oneng istung Paskung makanyan, i ima na, atin yang lulutu. E pa fruit cake kanita. Atin yang lulutu, e de balu. Oneng kalulu ya, munta ya keng palengke. Nung apagbasa ing fruit cake, mangalati ya, malating nuts, malating nanu ita, itang mialiwa kolor. E ku balu nanu ita. Basta putut-putut ngan. Putut-putut ya ing kay. Uling pagpalamus na keng palengke, itang manga pirasung malati-lati, atuli na karela. At potang muli ya, gawa ne itang cake a ini, itang fruit cake. Inawad na mu ing kalulu la. Ot pagtakan ku pin ini fruit cake, neng kakamal. Pamangan yang kalulu ita, nya pin putut-putut ngan ing karin. Didinan ne pang alak. Na kay, ini kay sosobra ya alak, na kay makapangan ku, kay kaybat na nita, malasing na ku. Makaya, in other words, anang ima na, nang gagawa na. Saupan yu na ku, ana. O, sige, itang pangane, yang pane sasaup kaya. Ima, nanu ing gagawan mung yan, ana? Ita mu mu atang mamangan makanyan istung Pasku, ana. O, putut-putut e. E de asikasu i ima na king kayang gagawan. E de man a-appreciate ing fruit cake. And then, dinatang ing panaun na mete i mother da. Oneng magpasku, magpasku, ala nang fruit cake. E ko bisa, ana ning pangane, aganaka ke ima, ana. Balu ku makananu gagawa, ana, uling kayabe na ku, ana. E ko bisa, ana kareng kapatad na, gawa tang itang gagawa nang ima, ana. Uling ami-miss de ima da. By the way, istu pung Pasku, ating mamamate. Migla ne ku nanding abak, adwa la pa mu, aku. Ima yu kanyan, nanu, kayabe ye potang bengi, oli. Aku makanyan. Agyang pung nang malyari, ana, basta't kayabe mi ya mu, dyang mete ya, ana. O. Nyang agawa de ing fruit cake, ala ya pang lagyu e. Misulu-sulu la keng lamesa, lalawen de ing fruit cake. Mangan tana na, balamu kayabe taya ima. Ya, ima. Kayabe taya, dyang ala ne, ana. Kaybat na nita, nyang mamangan la, masaya la. Do mete na ima na kayabe de pa. And then yearly, gagawan de. Na. O deng siping da male, abalu de ing fruit cake. Pikiapusan da la. O yan, angga yan, atyu ing fruit cake. Nya pin Pasku ya mu. That is the story of fruit cake neng Pasku. E ku aintindian ini, atin kakamal pisali da. Probably the most expensive, ne? Mengan na kung fruit cake. Wa. So, it is the story, it is a love story of Christmas. Na? Sana, ngeng Paskung makanyan, aganaka tala reng pakamalan tamu keng bie. Agyang ala na lu, at least, potang mamangan tamu, aganaka tala. Uling keng legacy ing likwan da kekatamu. Na? O ita pu, ing istorya na. E pu makayabe keng homily ku ini, kabud ku nya isip. So, persiapan ita ne, kadua, nanu, regalu. Dininan na ku regalung Brother Bobby nandin. Pagpasensyan mu ne, yan, yan, yan. Wa, magpasensya na ku, aku. Ing anak, dinan meng regalung makabalut. Para kaya, that is, pekamanyaman dili keng bie na. Pekamasaya yang dili ing anak, panga dinan meng regalu. Neng kai, e na dugu akwang magpasku, biklat da no napun. E dua ya agwanta, masakit. Ano ba? Kaya pin sinabi keng regalu. Because the first, minunang diling regalu, e pu makabalut. E maka-wrapper. Ing minunang diling regalu, makabalut yang lampin. Balu yu ne ing amalman ku. Ing Dios Ibpa, regaluan na katamu. E ne pikait ing bugtung nang anak na ipagkalub ne kekatamu. Nung atin ko pung anak, naku sa nung bugtung ya, aibie ya, apagkalub ya. Anggang aku nyang atin ke seminaryo, atin kung kaklase, the only son. The only son ya. Ya kabud anak da. Neng pengari da, pigkalub de pa. Pero mete ne ita. Kaya beke seminaryo. Mete ne. Oneng ita potang bibie tamu, e ta ikawangis ing Dios. Na. Ing Dios potang dinan na katamu. Itang the most precious kaya pagkalub ne. Pekamaulagang dili pagkalub ne. O ita ing regalu na ning Dios kekatamu. Anya pin, e ta ya take for granted ing pangabait na ning Ginu. Uling kaluguran na katamu ning Dios, pigkalub ne ing kayang bugtung a anak. O, yan, ha? At katataulian, of course, it is a love story ing Christmas. Misan dimdam ke, ikua ke ini kang Bishop Ambu, seminarista ya pa kanita. Deng seminarista kanita, mag-caroling la. Pupuntalan da kami kareng parokya, lakwas na retang parokyang marayu. O, telang grupu, seminarista. Oneng kasi makadestinu ku kaingin, e. Malapit ne Vietnam ita. Agan akay kay Monsignor Lansang. Uling makabangka yang minta king kaingin, keng parokya ku, inatad na ku, e, Monsignor Lansang. Anak aku, Among Rapi, nukarin ini keng Vietnam, anak aku. At ita pa Pampanga kanini, ana. When you go to Masantol, detang magbangka karin, e mu isip-isipan Pilipinas pa. Atin nga, nung balamu pin karin ing shooting na ning kaya, retang potang Vietnam War, e. Balu yu na pinasabi ke ini uling yang bu, aganaka ke, kaya ini, ne, ana, e ne balung makananu neng larawan ing Pasku. Makananu ne explain, makanyan ya pu. The Creator and the creature. O, ne. Ing creator, wa pin ing Dios, itamu ing creature. Na. E, makanyan, ne. Can you imagine, ana, ing creator, meging creature ya na. Isipan mu itang agwat na ita, creator pung, mayap pang itamu naman on our level. Mengari mung itamu, maging asu tamu. Uli ning lugud tamu, maging asu tamu. Of course, e ta buri itang maging asu tamu, agyang dog lover ka pa. Nung karakal ini reng dog lover ata keng kain, agyang nukarin manakit ku, e na. Oneng the same level ya pa ita, parehu lang creature, matas tamu mu uri. Tau ku, creature ne ning Dios, ing asu. So, in comparison, marayu ya. Ing creator ampo ing creature. Pero ing Dios, birian nang maging kawangis taya, uli ning lugud na kekatamu. Makanyan ya pu kaya. Makanyan ya kalalam ini, makanyan ya kalalam. Itamu kasi, parang ing Dios meging tau ya, balamu alang kwenta ne. No? Balamu, ta-take for granted tayo. Na kaya sabian tamu keng Muslim ini, kamua na ka. Para karela, ing Dios, Dios ya, ing tau, tau ya, e malyaring samutan. Ha? Para karela, blasphemy ini. Pero ing Dios, uling ning lugud na, gawa na. Agyang e man dapat. O yan. Makanyan na katamu kaluguran ning Dios. Anya pin ing balang metung kekatamu, maulaga ya. Anya pin itamu mu naman dapat tayang makanyan luguran ning Dios keng bie tamu. Ha? So, salamat na keng Dios, uli ning gewa na para kekatamu. Birian nang maging metung ya kekatamu. Ban apakit ne ing lugud na ing balang metung kekatamu. Itang, nya pin, keng aldo iti, wa pin itang mayap a balita, nga ita, na ing Dios, tune na katamung kaluguran. More than we ever know. At tinatangkad nang makanyan, "I love you," ana, "more than you ever know." Makanyan ya kalalam ing lugud na ning Dios kekatamu. Ini ing dapat tamung pasalamatan ngening aldo iti. O, okay ne, ne? Patagal lang ya, palutu ing kekayung luluto. O yan, ha. So, retang bisang fruit salad, munta la keng kumbento. Atin sigurado. Agyang ala na keng tau, basta't atin mung fruit salad, okay na. Uling, potang ating fruit salad, kompleto na ing kekaming pamilya. O, talakad ko pu. Pota kumiyak ku pa. Pasyag taya ing kekatang kasalpantayanan, sasalpantaya ku. King Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti bang mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli nang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ing tula sukat idake, manalangin tamu king kekatang Ginung Jesus, maning mayap nang balita ning kayang panyatang, palablaban no pusu ding sabla. Pakibat, Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Ban ing aldo ngeni maging metung yang kapiesta ning tula para karing sabla tang pamilya at para karing sablang ayatdanan tamung ditak mu mang tula king aldo iti, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Ban ing aldo ngeni maging metung yang kapiesta ning tula, para karing anggang anak, para karing masaya, karing daranup at daralan kasakitan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Ban ing aldo ngeni maging metung yang kapiestan ning kasalpantayanan, para karetang makibalu king Ginu, at para karing e pa makibalu keya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Ban ing aldo ngeni maging metung yang kapiestan ning kapayapan, para karing mesagsag pauli ning pamigpagkamua at para karing bansang mesagsag pauli ning gera, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Ban ing aldo ngeni maging metung yang kapiestan ning tula para karing anggang komunidad tang Kristiano, at ban arake tamu ing tulang ita kabang maglakbe tamu king dalan ning kapayapan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mandatila ka king kekang balayan. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, metung ka kekami, saupan mu kaming maging lalung kawangis mu, ban maging tula mu kami, ngeni't kapilan pa man. Amen. Panalangin tamu ring kakut kekayung daun, matanggap la sa arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ibpa mi, makaligaya la sana keka reting ain a yampang mi kaniting masusing kabengian at iting banal a pamalibayan lamak, king kapamilatan ning malam mung pakalulu, saupan mu kaming lalung makapakiwangis king Ginu ming Jesucristong Anak mu, a nung kenu miyagum ing pangatau mi, ila ring kadiosan mu, iti aduan mi kapamilatan na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Salamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, sukat ampong makapus ing purian ampong pasalamatan da ka kapilan man ampong nukarin man. O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampong maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, ing pamagmasusi mi kaniting banal a misteryo, paniwalan mi king pepakilala na ing e mayakit a kadiosan, inyang king kimua na ing mayakit ming pangatau. Antimurin, iya ing mibait bayu pa king sablang panaun, migmula yang pepasakup king mismung panaun, ban king pangatau na, subli na king genapan ing sablang melalang, at ausan neng magbalik lalam ning pamagari mu ing tau dinayu na keka ning kasalanan. Anya ngeni, kambe ning sablang anghel, pupurian ampong pasalamatan da ka king mayubung pamagmasusi, ngeni ngan pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, at ing metung lelangan matampan na kang pupurian, uling king kapamilatan na ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla, layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king banal a kapulungan mu, bang kanita, manibat king kaislag ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya king kaligaya ning lagyu mu. Uli nita, O Ginung Dios, kaniting bengi ning ligaya ampong kapayapan, pagmasyan mi ya ing pangabait ning amanu mung mikataung tau, layun magsaya king ing malugud a ganaka mu linto ya busal mi, anya ngeni ngaming mapakumbabang manalangin. Uli nita, O Ibpa, panikapu mi, palukub ampong pabanalan mu la keng Espiritu mu, reting ain a dala ampong daraun mi keka, ban magawa lang katawan ampong daya ning Anak mu Jesucristong Ginu mi, a menabiling kekami king pamagmasusi mi la reting misteryo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, linuang na iti kareng disipulu na, ngana, kuanan ye iti kayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamatan na ka at pinuri, linuang ne iti kareng disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu, ampong para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king kapigaganakan yu kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni ganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailasa ampong kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie, at ing pamaitas na banua at layung makasadyang salubung king kadua nang panyatang. Daran mi keka bilang kapasalamatan iting mabie ampong banal a sakripisyu. Balikdan meng mitmung pakalulu ing ain ning banal a kapulungan mu, at kilalanan me ing midaun king bie na. Pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, biyaren mu kaming misut keka, ikaming mipasiknangan king katawan ampong daya ning Anak mu, mikatmuan kami king banal nang Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan mu kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king panimanman ding banal mu. Muna kambe ning Nuan Maria, kapilan man Birhen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol, mung maligaya mung martir, at ding sablang banal. Pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasopan alang patanat king arapan mu. O Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan na ing kapayapan ampong kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasikan me sana ing kasalpantayanan ampong lugud ning banal a kapulungan mu, a kasalukuyan maglakbe keti king yatu. Kambe ning talasuyu mung i Francisco, ing kekaming Arsobispo i Florentino, ding sablang obispo, pari, ampong diakono, ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu, at ding sablang tau a ikua nang tinipun ning Anak mu para keka. O pamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu. Lunusan mu lang mangatipunan ding sablang anak mu, nu la pa man makasaut. Ding kapatad ming meangu na bie at ding sabla keka mematula ampong memuna keti king yatu, malugud mu la sanang tanggapan king kayarian mu, at nung nukarin kami manayang magkamit lunus at lubus king ligaya mung alang angga. King kapamilatan nang Kristong Ginu mi, at king uli na, pakalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan na, kami na ampong kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampong ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Atin mu metung a pamilya ning Dios, manalangin ta ngeni king Ibpa tamu karing amanung tiru na kekatamu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, king kasaupan ning pakalulu mu, dimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang pananayan ampong pagsadyan ming panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan bibie ku kekayu, e mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. At mamayapan ampong pisanmetungan me, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipang taya ngeni king metung at metung ing kapayapan ning Ginung sinubling mebie. Kapayapan kekongan. ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot agkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka, dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu wari atyu ka karin, at pakisametung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Now is sounding from the sky, Zion ring, thundering, sound by voices clear and In excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. On the plain the simple shepherds watch their flocks that all night through. From on high they heard a voice, sounding through the Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Still within the manger lonely, quiet Christ prays on. Raise to Him your joyful voice, sing with all the world, the world. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Hearken, O what holy city, now is sounding from the sky. Zion, hear we gathering, sung by voices clear and high. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. On the plain the simple shepherds watch their flocks the long night through. From on high they Manalangin tamu. O Dios, a Ginu mi, pakalub mu sana king ikaming matulang magmasusi king pangabait ning Ginu ming Jesucristo, king kapamilatan ning misang gimpanan mi, makapibie-bie kami sanang mayap, ba kaming maging matampang miyagum alang kapupusan kaya, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ngeni pu, gampanan taya ing prosesyon ning Niño Jesus a mibait. Pota pung daralan ya king arapan tamu, nung malyari duku tamu anting kapugayan at kapasalamatan. At ngeni pu, idalit de pu reng choir ing Silent Night. Dakal pung salamat. Manatili tamu pung makatalakad. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios mayupayang tutu at ingatan king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sana damdaman yu ing tula at kapayapan a pagkalub na ning Dios kekatamu, lakwas na ngening Pasku. Ing misa midaun ne, ume ko king kapayapan at tula. Salamat king Dios. Masayang Pasku kekongan, ha? At salamat kekongan. Atin tamu pung misa bukas, aldo ning Kapaskuan, alas 8 ning abak. Dakal pung salamat. Sa may bahay ang aming bati. Merry Christmas sa malalati. Ang pag-ibig na siya ng hari. Araw-araw kami Pasko lagi. Ang sanito ng pagkalito. Inipon at aginado. Kung sakali kami berisyo, pasensya na kayo, kami na mamasko. Pasko na naman, o kay tuli na nga. Pasko na naman, tila bang kay ganda. Ngayon ay Pasko, tabang masarap. Ngayon ay Pasko, tayo ay Pasko. Pasko.